Hea vaataja, soovin teile õnnistatud pühapäeva ja uut nädalat. Oleme taas vaatamas 5000 mehe söötmise vaimulike järellainetusi. Evangelist Johannes pühendub neile lainetustele pikemalt. Peaaegu terve kuues peatükk kuulub selle teemale juurde. Aga kuulakem, kuidas ta seda kirjeldab, siis 6. peatükis 41. kuni 51. salmini. Siis nurisesid juudid Jeesuse üle, et ta ütles, mina olen taevast alla tulnud leib. Ja nad laususid, eks see ole Jeesus Joosepi poeg, kelle isa ja ema me tunneme. Kuidas ta siis nüüd ütleb, et ta on alla tulnud taevast. Jeesus vastas neile, ärge nurisege endamisi, ükski ei saa tulla minu juurde, kui teda ei tõmba isa, kes on minu läkitanud. Ja mina äratan ta üles viimsel päeval. Profetites on kirjutatud, siis on nad kõik Jumalalt õppinud. Iga üks, kes isa on kuulnud, ja temalt õppinud, tuleb minu juurde. Mitte keegi ei ole näinud isa peale selle, kes on Jumala juurest. See on näinud isa. Tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kes usub, sellel on igavine elu. Mina olen elu leib. Teie esisad sõid kõrbes mannat ja surid. See on leib, mis taevast alla tuleb, et inimene sellest sööks ega sureks. Mina olen taevast alla tulnud elav leib. Kui keegi sööb seda leiba, siis ta elab igavesti. Ja leib, mille mina annan, on minu liha. Ma annan selle maailma elu eest. See on Jumala sõna. Ja vaataja, kindlasti märkasid, et alul järgnes Jeesuse sõnumile, et on taevast alla tulnud teatud ebakõla ja nurin. Osa rahvast ütles, eks see ole Jeesus Joosepi poeg, kelle isa ja ema me tunneme. Kuidas ta siis nüüd ütleb, et ta on alla tulnud taevast? See nurin sarnaneb Vana Testamendi rahva nurinaga kõrbes. Seal oli isegi taevast langenud manna, neile liiga üksluiseks muutunud. Nad sõid seda mannat, kuid ikkagi surid, nagu sõna ütles. Tänases evangeeliumis on nurina põhjus arusaamatus. Mis mõttes taevast? Ta on ju Joosepi poeg, kelle isa ja ema me tunneme. Ja pisut hiljem nurisevad ka Jeesuse jüngrid. Nad ei mõista Jeesuse sõnade vaimulikku tähendust. Nad võtavad kõike sõna sõnalt ja maiselt. Jeesus aga räägib sellest, kuidas Jumal saab inimesele väga lähedaseks. Ta juhib nende pilgud taevasele leivale, mida saab üksnes usus vastu võtta ja armastuses jagada. Taevane leib teeb midagi enamat kui maineleib. Friedrich Schiller armastus oma laua sahtlis hoida värske tõuna. Ta uskus, et värske õuna lõhn inspireerib teda kirjutama. Keegi püüdis seda mõtet kontrollida ja pani ka oma laua sahtlisse õuna. Mõne aja pärast hakkas sealt mäda õuna lõhna tulema ja varsti leidis ta sealt üldse kuivanud ja kortsunud õunapunni. Ta tegi järelduse, tähtis on õunad päev-päevalt ära süüa ja uutega asendada. Õuna lõhn inspireerib vaid siis, kui see on värske. Sama on ka leivaga. See tuleb süüa. See on kasutamiseks. Täna tuletakse meile meelde Vana Testamendi profetid Eeliat, kes tundis end läbipõlenuna ja põgenes kõrbe. Seal kadaka põõs all uinudes äratab teda ingel, kes on asetunud ta peatsis ja kuumadel kividel küpsetatud koogi ja kruusi vett.
Ja talle öeldakse, tõuse üles ja söö, sest sul on veel pikk tee ees. Hea sõber, meilgi tuleb käsete elu karmi reaalsust edasi minna ja vahel on see võibolla üsna pikk tee. Pikk tee on veel ees. Me vajame nii maist kui taevast leiba, aga mida see praktiliselt tähendab? Meie elu igavene väärtus ja püsivus sünnib taevase leiva Jeesuse Kristuse läbi. Teda me tunnistame ja kuulutame leiva murdmisel. Kristus on kogu oma olemusega vaimus meie keskel. Me kuulutame tema armastuses jagatud, ohverdatud ja ülendatud elu. Leib, mis jääb seisma, kaotab maitse ja lõhna. Leib, mida sööme ja jagame, muutub eluks ja jõuks. Ja sellepärast Jeesus ütleb, tõesti, tõesti, ma ütlen teile, kes usub, sellel on igavene elu. Mina olen elu leib. Igaüks, kes isa on kuulnud ja temalt õppinud, tuleb minu juurde. Palvetagem. Issand, sa näed meie maiste vajadusi. Aga sa näed ka seda, et meie hing on näljas ja vaim närbub. Õpeta meid usus sinu lähedusest ja jagatud elust osa saama. Kasuta meidki ligimeste kasuks ja oma nime auks. Isa, poja ja pühapaimu nimel. Aamen.